Chelsea Amepu Jai Kathar angli fancy non next panelist asonsi hang iglo alang fan dak angke pabang fan tuning re iglo ke chengsi nali fan kardom parje iglo karbeng long ke six schedule polam thebang ke isi trending lo isi major issue lo lapen nali six schedule la putak talk show la hita do lo lapen nali politics a career bang ke six schedule pola se issue pen ta nali kecheng lo lapen ningkan thwa prang nali mp ki thurduna hut ke 39000 lansi phut ke long nali 39,000 plus. Laso pi julas MSC election hut ke nang litum abhut pangrum pet pen ke laksi lekai lo. Ako non MP election just kidam tang MP election long nang liga ako bhut ke long 2 lakh le chukai lo. Lasi langdam et pulo tang te nang li bhut bang bathu bom lo. Lasi lasik sidul aisu pupen pen ta nang li bhut ke long tadulo lapen kapek isu ta duta hailo kasi laso sik sidul ajakong kon thilo what is the strength of sik sidul lasi laso sik sidul ajakong aputhak balaso ajakong pen koan karbia khe atum people's aspiration akha kangkha kon pachun pon unjima balaso puthak nangli radphan pachinik tha Kardom ilitum a discussion ke entertainment kali ladak ke drama ta kali mathadam etlote non a problem ke doan nangkeli bom a problem aku nangkeli jilang a problem mathadam etlote ilitum akhei lepen alongri upon life and death question pusinili kamatha ilitum inut banghengi ke lage ring ver jilang hai ilitum akhei lepen alongri abang sik schedule ke Karbia pandit kali lage all tribes pulo lasi non ke ilitum ke Karbia tumpan se Penal along ta hang chot arakom akaprek akai tumanta tribes atuman ke hang det nang ye potlo mo phi unji pusimathalo sik schedule kaselam a background le lang dam lote lake independent kingdom alar si kapin chong yi pos aphan si kamatha halabang sohut na chomang atum amethang independent kingdom do o halter le fos im Kathar doloi pulo halatum anda independent lasi halatum khasi bajaintia atum abang independence outside India alatung kecibiji pan aning hang ulang lasi deed of accession ta 1948 si ke claim bodi halatu independence long era pi lanta Nehru bang wang plut omat Reverend JJM Nichols Roy ahem ju thom ni thom hadak dolo lansi alang litum khasiatum India lo dunanak puke kroichat nonta khasi isia section thidung section num ke Reverend JJM Nichols Roy pan aning dog di aning oil lak le halaso ki dun der apot
เราเป็นแค่ Reverend กันลิโล AZ Fizo เราเป็น Reverend JJM Nicole Sroy ang bong จิงกีปิกเลยitu India lo dun nang ni pula lah AZ Fizo bangke atema aprang manda itu independent pula Nicole Sroy dapu aprang manda itu independent lo seta non ke itu ma problem bangke lo dun kok ila India lo dun turong si ke me pobon amat si to tang te puka cingki tir ang jo thom ni thom lo ne pene cingki masih to tang te itu ate long akaprek le damana mu nang tum cumang khasiat tum yong si inglim lo pula tang te ni tum nang rap dun po ni tum inglim lo pula te nang tum nang rap dun not hala cumang khasiat tum long pula te hala dakke la sohut itum karbia tum ke arecho kaprek te ma seta hala dak ili tum atriti do ko 1600 lo ne 1500 lo ne treaty do lo hala ko we by da po long non aning kan wang ta February ciklu ko we by da claim bomb lo hala so a treaty pen ma si ilitum khasiat tum long pen jirpo jari jamai pusi cipulo lama si hala khasiat tum a decision ke en long ilitum ta endun dat lo amat itum India arlo dodun kok lo dodon kok api ke hala la history bang choi kiba kalang ik la hai da chathanik nang post specific question time isi do kok pot athema panel do ik panelist la si da si than at un eti alam mang hedi nang litum jong helen ni pan than at tu pasi than at un el la ke athema hala background chini ni tem konat lo chini po ko an lo kang tang di hala la si na tum sikhi long thek long lo te lang lo te po aja ka tum ke article 2 clause 2 pen si ke man pula hedi jong si article pen ke man pula tang te hedi ilitum law selam anta as per the power given to us by article such and such product ji non schedule along hala tokti athema article pen le schedule ke man kali halake isi India a constitution pen ilitum a constitution akachirap ke bijia pansi article 244 clause 2 along ke tok halake we will make six schedule badak tokti the six schedule ateng ben si claim puk puana thadai pu six schedule doyat lo aprang six schedule ke ka declare ke 26 November 1949 hal constitution ka declare long si lata declare don pitlo constitution declare that apile laga declare kali lage jong si constitution pensi India constitution article pensi man polo tangte la bangke apijia porlo declare that apisi man dia porlo la han dak tok that ji non schedule long nani tum che langhor tame harage from such and such article putokti lage la si mini constitution pura ke puilo la pen ke chief justice hidayat tulata constitution within constitution puilo mane ke than ke joy ke ja phan lo complicated bostu ke than ke joy ke ja phan si la son ke pan la si nelita ke than ta half sadin itu manang pidat lo pu hai hala autonomous po chini ne dat ong si ba chini ne mene hai ko pu si ka chini poma elitum ke bang kitab long ta mikir okora pa si tok lo pen Indian army atum ta extremely low the level of awareness is extremely low body la po anan te lagi tunga chini sungkrung lo la tunga chini sungkrung ji autonomous puta ke pia boss tu lo mata chini de ji la si Allah ma bang hala so autonomy nang pidet abang ke la ke abinong ke itum adet sinang kim pidet lo nang kim pidet kali lata autonomous po auto po jo itum metang sa chikim la si order bang nang pidet lo provision bang ke na schedule paragraph 1 along masin nang pidet and talk that lo
Halo so ateng ben si itum claim lo. La pot si 6 schedule bang ke ason ke state pen jihoman. La pen ason isi word hini ke thom do. Halo da. Paragraph 14 da rokom. Paragraph 14 ateng lo te nonomat ke India President ilitum 6 schedule arlo nang interfere dunun Yung si India President na interfere dunun pulote lake country pen jihoman lo bonte akapre ka country lo bodi yo la son yo alam bangke la pen hala state along jihoman po ala abangke lake itum long li alam long li la pen forest la pen isi kopia mang majong dolang ho la bang itum pan primary education talo la ano bangke itum aprang inherent subject laga aprang pen itum manang pidet lo hala bangke hala ihui an ke itum ke claim ke state aja kong ben si itum claim bom lo non long lia lama bang along tinta nang tum aron chiselam nun pugepu jong si akaprek a state kalite ko si long li aron ka chiselam unpo ponchayat apan ke nang tum aron chiselam nun puning hok ta tokti ponchayat tum aron chiselam un 6 schedule tu mangke 6 schedule area tu mangke aron haladak tok an kep lo ner kep lo net ke aron ci selam un lang der non lage na itum ka do ita la si dak labang so discussion long nang ke lang do na tum an banang karju don tum an ke di ke men nei ke nili lam da arju je der non la ka do lam da arju je der non 6 schedule lam ke por hever non nàng mới thang gì chỉ ni po, nage, nàng mới thang gì chỉ ni po mat lo nàng por heri po nai po don po, đây, aku siksi do la kita pala constitutional law masido, ling na tu dok edi apian na tu, hada masido, siksi do la kaprek da dolang nam don, la pen HAD tum da ahu di si publish lo, cak bagdo akete siksi do, non konar lo ni ke do ta hill area department long doji. How does the reprint to that non? Por hever hen lo. Niliman ta chini nele. Por hever se ke chini chorle. Laga chini anta. La potsi lage ka chini ji ke nang le tum dakke wang ke me pik alam lo a hok lo chini ing tung nang ji la thuke. Chini ing tung lo mesen lo la si 6 schedule hala paragraph 3 along. Punon day. Long le alam. Ala ajah tum polo settlement award away pul hadi. Settlement po award ke lake act along si doji ACT hadi act along non illegitimate land and revenue law of Karbianglong Autonomous Council abinong silam det nang ya potlo ilitum silam le det lo amat bang Assam government tum nang impose dun det lo 1953 aning kan na ke impose dun pu pe pot sigi pu jong si council jong si ka silam lo po sonte hala sohi ke pike council chairman si sohi je piji di CM ta chini lang di kalang ke di alo anta laga chairman si sohi je piji non ke hada ke secretary general chief secretary si ka sohi an ke dei settlement po ke itu mala la helge peking nun dak pona thang da chini det po nang disturb dun thurong nang nelo kali time specific nili ke cheng hotan nang je 15 minutes sang bong nang lipan ke thoma question ar ji chop oni petang ka do ka we pen ni pedang det po la salaman sin ning che chot along apre ke ning yeu nilo hala 1953 ilitum Assam Land Revenue Regulation ke enahut hadak provision po along ke tok do state government po kipu adim an ke autonomous district council pule chini non po hadak ke tok do lapen ke DC pu kipu anadim ke revenue officer pule nang tum chini non puja our thok ke pilo council is Karbianglong Autonomous Council is equal to Assam government. Allah long ipudo. Anke enang litum ajak kong ave pubom yelang mante. Ajak kong idolo itum. Muthi itum che utilize tektedet bom lo.
lapen nang kapasiksak dun tum tadu ahok lo. Athema governor bang ke appointed with the concurrence of the state government ke matidi. Amasi government itu governor tum tala chief minister mani tum pan pheri po aron ke ve governor ke itum council akam an ke paragraph 20 BA pen si claim nang ji. Setan latum arlo pen unwritten hedi tok te pin pen ka pheri po an ke hala claim dun de titi. An ke hala pulote la hello itum autonomous state nang vek nei. La si nitum APHLC ke number 1 ke autonomous state ke hang hello. La pen number 2 ke la ke 6 schedule kapang tang. La pen ke kang butang jakong anako che en to et nang ji. 6 schedule pan la hello. Non ke kang butang an ke ing budet lo non aku dam to et pupusi non 125th amendment long ke tok do. Council pen ponjat ke et par mane pache human det pupusi pu. Dei angela ke itu along ri la pen akai ke vira kam lo bolake. Amune ke tite de ji hadi tite hai. Seta itum lage itum det po hisap ke lage ke vir lo ente ke plang ye. La sini tum pudun lo ke tok pen pudun lo non ta parliament long ta do. Seta non hala kape pas je po long ke itum APHLC pen a suggestion hala anon sorma a commission long ke dulu APHLC pen a suggestion tok det lo hadak nili ke tok pot masih hadak dokok bipon kok lo tum ta seta non lo ka selam long bangke non 120 ada constitution amendment long bangke la ke pawe to det lo la pen ke ponjat pen pacing bar det po council la bangke la son si ketok la si itum mo pen pulo la ke itum entertainment takali ing nexoy na yalam takali Richard de prop na yalam takali la bangke itum life and death question pusineli chini la bangke la si la an sin inge chot lo ke di akar do olang hai seta la an sin inge chot lo dei te puthot non si karjuji dolang la bangke karbeng long regional party ke hu SCC hu dolo la sopi ke regional party regionalism la sormu bangke avidar sonji theklong lo la son kavia jir ding lo non kona ninkan lo ne la sinon nang litum ke si regional party lo regionalism la so sentiment ben sinang litum la so isu pen si klemik bom lo de non puthot regional party atum power bang thuji pu nang li matha damma a future the regional party atu Dakar Banglong especially jong si regional party jong si a chance avidat lo pulote lage ituma district emo pen putang ateng lo ituma kay pen long ri ke kivir po la pen jong si autonomous state ba separate state anta hang nang pulotang te aprang ta kupuson si APHLC ke plang ilo Captain Williamson sangma ta Congress minister halabang suhut Congress a minister Hill Area Department a minister lo Captain Williamson sangma la si 1960 abinong 1954 pen si hanglo niliputa dun krilo 1960 kan niliputa dun lo hala APHLC ke former nita hadak si dun lo he is also one of the founders founding member lo alang lita nilipu mata ay hala tung ko pepo si Congress pen kasi ulonte Congress hinupik pupupi sita National Party along dokok lote lam tan ningje long li nang litum nang pon pede jige non litum India block along meeting de lo ladak national level lo body hadak nilige jata ningje long upon atiman nilige regional party Congress kita in Assam Karbiang long a Congress leader ki nuta dunde hada ke papidun da long li hada la son si ilituma Biren Singh intia ke hai prang MP bangta alang lia mata tek sera bang alang li ni tum panang pulo ne tum ke dam long li punang tum ke penap mata dam long ji an ke itum regional party atum le a chepang tang te ni tum yong si jakong ave pulo tang te ha central long kaningje dam jia bang ta ave ni tum yong si national party tum chot pulote
ili halatum ningye dam lo man ningye dam de mata ili chini dunde bang paningye ta long le di paningye long sitala nang la ningye non la hen lo de pukoki nang da ningye long le lo la si ni tu regional party la ke pang tang vek nangi la pen regional party ke itum a chance do vek lang la tu ke ako a vek pulote la ke det ke kiver la Suruh iklo, lasi non nang lipan jase metpet nang kar jugang tung mangalai kalau council along water lease lapen to trading license to non-tribal taho lason taksi land rights to tribal people in 6 schedule area pula so lahai puthak bang penangan keklang doi glo la sinang li la support kopi mathai ginang li opinion council unan ke nang request lo unan ke mana compress pitiek nai pule itum pan autonomous district nang silam pelo paragraph 1 pen la autonomous district ko mat lo ko solai po la tum ka solai ji ka chari ji ke autonomous council sila manak pusi article 1 along clause 2 along ke dola clause 2 along autonomous council silam det la ande autonomous council ke ko madlo hala dakta akam ke claim po la masi autonomous council ke claim ji aphan ke hala state government ba India government ke itu mange la son le la hello dei pu nang silam pipelo athema autonomous pedang det lo ke di emethang se silam nang po la pule la itum emethang itum banjak kong nang pg aphan si paragraph 2 sa paragraph 7 along pulo nang tum election ka pedota nang tum ningke hangateng benle election da pedo non voter list da nang tum ningke hangateng benle salam non wala dakepu clause paragraph 2 sa paragraph 7 along clause sa paragraph 6 detail talk edlo sa paragraph 6 along members ko ando yima ningkan ko ando yima lapen ke kumat si vote pilong jima kumat si election tur long jima la hei hui an tanang tumne methang le silam nun methang le silam nun polote bongali bihari tum hande pitura nang dei po bang ako putunu itum dahala bang ning hang no lagi athema tribal area pukok loke adeta masi tribal atuma phan pukok loke ante ane tribal area jong si ka chepahem puji polote MSC non ke MSC pulo MSC tum si cepahem pu ko di bang MSC pulo te lage oto ka leader lage di emethang ka leader lage di ala itum emethang ka leader ka ceplang ike itum hala fundamental law itum ka selam nang ike paragraph 2 sa paragraph 7 hello silam lo te governor phan ki lo nang ita paragraph 20 BA pensi lo nang ji la pen BA pensi ke do an council itum kasilam Allah an ke BA pensi lo et nang hada ke tok do ner kep lo ne do hada ke tok hala dak ke tok along la paragraph 2 sa paragraph 7 alam ta hada tok lo hada la hello la selam lo te an ke itum autonomy do po non ke avelo non autonomy itum adet bang pon et lo hauragata ne ki koi pelang pi keroni de bang pon et lo bukayan da bang ponet lo deu panita itum long ve non ke la son nang pan keplang dang lo athema ituma ning ke hangateng penle voter list ka selam galidet ke bang pas bang phansi paselam rong ke chengko ke itum thang si claim anta dei ne lidak secretary ke dohut anta election section dolang halap so itum councilor lo election branch dolang halap so non gal ta vedet lo la hello trading license, land rights. Land rights pulga di hala a law itum silam lelang ke. Paragraph 3 clause 2 body. Clause 1 ne clause 2 lo ne la pen E along body ya EGF la son tom along si itum law silam nang i pugetok do. Itum no anda silam le der lo. Choroik lo. La si nona bang ke question answer kini bang. Bang at home. Bang at home.
bang thom lapu oh lapu ตอนนี้นึงยังพลังพอ lapu yo na lo speaker oh hapu PSLC mate independent ken party atum sukidam tang council election ki jutpen chikleon trokang bong council re-election doji pusigi pulo laselang so chikleon trok pleng plechot lang ba kathar sanghu posisi kar yipu isialang bang yalang litum pulo high court a case piat loke pu lasela bang so high court kopia potse case par sudam dedet ma ruling BJP atum tong khang check ma mate alang litum bang contradiction ma tong khang check ma lada ke dak nilipan nang karjo long ke hala ave anta kali thela lagi nili thak thepin da cho dak ave je next lapu yo Kathar sangho phan karjuji lam theke lapu hila alangli election appointin election ki thudun agenda kaprek alam specific question number 1 is very important question alangli team kar binglong mate non kedobom council kedobom ke lage BJP sarkar lo alangli ki pu bangke council ja kong wepin lo number 1 bangke third grade lapen fourth grade sakurita piunelo laisilo isipen bangke la longlei phelang ja kong wedalo alangli pulo phuluni circle ta nogo pondelo lapen Diphu circle specific pilo nang likar jukang tungge pilo question bang lada ka ve ke hodi lai to ave lage next jo lapu terang sango jo lada ka ve lage lapu terang sango lapu la nilipan na pejing je toy along penlenar yunon hu kali karbinglong non dogoma sarkar phan nang li kali lapu pi please jakong ovedet council jakong chirui lapu lampot niri phan nang dak ni arju ni paning ye toy te det yo next ma phan lo to ni je igna dak ateng mesi punai ka di kali question answer ke nang li phan doik ji lake osita dak ateng ben lo ke ken non ma to kalang lo la so teng ben nang po Nilimen horsing terang sukur pudapu la sejai Kathar saraphan karjui gelo phela non lamu pe nang lagi pula related dak pini itu topik pusit pula wa phir same nangli tokso lapen nangli rong rubalong pilut haladak social media long jitu nili naga thek don long haladak isi ini ladak kuison nili mena jongjong direct question long le dami kon direct question ke la hello election tin le wang sidame nale tum chepete don po chepete don delo polo dante nale tum remde po ke hai bang ke dak BJP hai po hai delo polo ta ko rarang no nale rutuk po bongo sena tum hai de pathi ke go nang li specific questions laga ve da bongo sena lam da ve ako kali nang li phila long ni je lam chini le nang ka hala dak ke hala ka long prek lo non dak kan ye nang ye lam se arju nei di next malo ako dolang avelo bang thom lo bang thom song pro ka lo tum ka chitok along lata non teng 26 constituency open for all lapen nong long ri ke babang ke open for all si to ta sikar ju to lage dak ave det jo ko pulo Acha, Kathar so vanili si alam karjung tu mang lalo. nang le lo chogi lo bang thom tang lo apor ove lo ha non phan gali bo mo bang nang li Kali hala daga topi ka putang mo bang topi ka lider mati la sinon mang bang thom ni je lang aron mena tengke. oi la topi teng le nang ni nang Kali la si nili karjung tu mang ka lalo. penili se ke hai tu batai si ni je dete non batai ke permission piu ni lo la si penili tum ke ini je tang lo pote chogi lo la si non mang ke nang li peni pui hilang ma kata so pupelo ke jut lo atau aporta velo pulo to ente nang li phan churik lo nang li dak nang si tong du na pot then ha ente kating hon kadok we korting jir la pen